Alfred de Musset. Poète, dors en paix. L'épreuve est terminée. Les lauriers sur ta tombe ont fleuri jusqu'au bout. Mais près d'eux a poussé l'envie. Et chaque année, va naître maintenant quelques sourdes menées pour ébranler le socle où ta gloire est debout. Ceux-ci, les plus adroits, pour nuire à cette gloire, quand l'écho t'applaudit, font semblant d'être sourds. Ceux-là, recommençant une éternelle histoire, vont remuer la lie au fond de ta mémoire et profaner ton nom, ta muse et tes amours. Des coins le plus divers, cette attaque est partie. Mais que l'on soit sournois, que l'on soit furieux, qu'on sorte d'une école ou d'une sacristie, c'est partout et toujours la même antipathie que la divine grâce inspire aux envieux. C'est la même éloquence avec les mêmes poses, c'est pour d'autres motifs la même austérité. C'est toujours le tuteur de quelque grande chose qui ramasse un pavé pour écraser des roses, qui répond croyance et qui parle beauté. Et qu'on le sache bien, pas un n'a pour excuse une œuvre, belle ou non, mais qui sorte de lui. Chacun a sa doctrine, et pas un n'a de muse, hélas. Et c'est ainsi que leur carrière s'use à marcher sur les fleurs dans les jardins d'autrui. Ô bijoux merveilleux, fuseaux de barbarine, des bouviers sous leurs pas te trouvent un matin, et sans rien entrevoir de ta noble origine, ils veulent enrouler sur ta tige divine les épaisses toisons qui leur donnent du pain. Mais toi, galant joyau, toi que la châtelaine emportait dans ce tour pour filer de leur fin, tu n'as pas pu servir pour le chanvre ou la laine. Et les rustres, alors, aveuglés par la haine, t'ont jeté sans vergogne aux cailloux du chemin. Oui, quand par son éclat quelqu'un vous importune, il est un moyen sûr et qui n'est jamais vieux. Avec quelques grands dogmes, on fait cause commune, et l'on sert à loisir ses piteuses rancunes, en ayant l'air partout de défendre les dieux. Il foule par exemple une tombe fleurie, mais c'est au nom du ciel, au nom du genre humain, que sais-je encore, au nom de la mère patrie, que le poète ingrat n'a pas assez chéri, lorsque par les sanglantes elle tendait la main. Or, vous qui l'avez vu, vous savez s'il adore cette terre de France, et s'il s'en fait honneur. Rien que de la nommer, sa strophe se colore, et son vers frémissant comme l'air insonore tremble tout aussitôt des élans de son cœur. Ils ont donc oublié cette chanson guerrière, qui jadis du vieux rang dispersa les échos, alors que, révolté par une insulte amère, le généreux enfant se lève pour sa mère, et du fleuve insolent va fustiger les flots. En quelques mots sanglants, sa colère s'épanche, mais il reste français dans son ressentiment. Rire d'un méchant vin lui semble une revanche. Il provoque, il triomphe, et de son arme blanche, après un coup terrible, il porte un coup charmant. Lui n'aimez pas la France, osez-vous bien le dire, alors qu'il est le seul peut-être et le dernier qui de son air natal se nourrisse et s'inspire, et qui retrouve encore un peu de ce sourire, hélas, que 200 ans n'ont pu faire oublier. Et tandis que, fuyant les rives maternelles, d'autres cherchaient au loin quelques sentiers nouveaux, lui trouvait dans les fleurs ses sources naturelles, où de nos grands aïeux les muses immortelles puisaient en se jouant tous les secrets du beau. Comme ils sont troublés par sa grâce ingénue, quelle triste amertume impossible à cacher, comme il souffre au fond ces traîneurs de massue, de voir si lestement s'élancer vers la nuit toutes ces flèches d'or d'un immortel archer. Il ne pardonne pas sa libre raillerie, surtout sa clairvoyance et sa douce fierté, sa main qui sans pitié touche à la draperie, et cet instinct natal de la vieille patrie, son invincible horreur pour la solennité. C'est léger, disent-ils, la main sur son volume. Oh, léger, quelle gloire, amis, soyons légers, légers comme le feu, les ailes et la plume, comme tout ce qui monte et tout ce qui parfume,
comme l'âme des fleurs dans les bois d'oranger. Oh, mon poète aimé, voilà ce qui les blesse, c'est ce charme attirant que le ciel t'a donné. C'est ton doux abandon qu'il traite de faiblesse. C'est enfin le talent, la race et la jeunesse, unissant leurs attraits sur ton front couronné. Lorsque je lis tes vers, sympathique génie, ces vers sortis si purs du fond de ta douleur, ces vers où la beauté, la force et l'harmonie naissent heure par heure aux dépens de ta vie et coulent jour par jour des sources de ton cœur. Aussitôt, malgré moi, je songe avec tristesse au fils de Diomède, à cet enfant divin qui jouait au soleil dans les champs de la Grèce, et qu'Apollon, trompé dans un moment d'ivresse, frappa sans le vouloir de son disque d'airain. Renversé, le mourant tomba sur la verdure. Il garda son sourire en perdant sa couleur. Un voile doux et triste envahit sa figure, et sur le sol foulé qu'imbibait sa blessure, chaque goutte de sang faisait naître une fleur. Ainsi tu m'apparais dans l'ombre funéraire, avec ta tête blonde et ton geste éploré. Qu'importe sur ton marbre une tache vulgaire. C'est dit, te voilà grand, quoi que l'on puisse faire, et ce tertre où tu dors est à jamais sacré. Si jadis, dans le cours de tes heures troublées, la femme fut amère à ton cœur sans détour, bien d'autres à présent, furtives et voilées, viennent chercher ton nom dans les vertes allées et rêver sur ta tombe aux choses de l'amour. Et pendant ce temps-là, frissonnant autour d'elle, libre et purifié sous un ciel radieux, tu prends part dans la brise aux noces éternelles, et passant comme l'air dans les feuilles nouvelles, tu mêles ta grande âme avec l'âme des dieux. Aussi, lorsqu'en tremblant j'interroge ta cendre, ce n'est pas, crois-le bien, pour te justifier. Si j'ai redit ton nom, c'est que j'aime à l'entendre, c'est que ton souvenir laisse le cœur plus tendre, poète, et qu'il est doux de te glorifier.